Kisah si Miau dan di Ibu Baik. Siang itu Bu Rini menemukan Miau kehujanan di pinggir jalan. Diambilnya dan dirawatnya si Miau dengan penuh kasih sayang, diajak ngobrol, dikasih makan, hingga bermain bersama. Miau jadi kucing yang sayang pintar dirawat sama Bu Rini. Miau bisa ambil koran sendiri, tidak ganggu Bu Rini saat berdoa, sampai tahu tempat makannya disimpan. Tetangga Bu Rini sampai kagum sama si Miau karena kepintarannya. Bu Rini senang melihat Miau dipuji tetangga sambil senyum-senyum sedikit. Dan Bu Rini juga mau bilang kalau kalian sayang kucing harus like. Dan jika kamu suka Bu Rini, maka kamu subscribe.